jienv naaiv 200 tengx mbuo a'hneiv nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi, buatc haaix jaax gorngv ih hnoi lungh duih mbiungc, ziangh hnoi hmuangx nor mv baac laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi se hitv lungh jienv duih mbiungc. Mv baac gaav daaih nor yie mbuo hitv hmuangx gaux mor mbuo yietv douc nyei lungh duih mbiungc, mbuo yietv douc beiv oc. Liuz naaiv tengx jienv mbuo ziangh hnoi lungh camv nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi, bun mbuo camv nyei, yaac Tin-Hungh nyei en njiec taux naaiv mbuo, yie mbuo, Tin-Hungh nyei en njiec taux mbuo yietc zungv. Jienv naaiv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnoi wuov zanc wuov, เดือน 4 วันที่ 1 norm hnoi, yie mbuo yiem naaiv sienx Tin-Hungh. Buatc meih longc jiex mingh jiex daaih meih yaac mv sienx Tin-Hungh. Mv baac zoux gorngv ih hnoi hnoi buatc meih zueiz jienv meih caux mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv. Tengx a'hneiv nyei oc. Gauh a'hneiv jiex naaiv maah, meih duqv Tin-Hungh nyei fuqv loh. Meih tengx zungv tengx daux gaux nyei fu'jueiv naaic. Nzauh gorx nqemh naaic ninh ganh hov nzauh aqv, hov nzauh. Yaac daaih yiem jienv haaix zanc wuov mingh lungh yiem jienv zingh, mbuo ganh yaac yietv buatc da'hnyouv njien-youh oc. Yie caux benx jienv Ging-Sou gorngv ih hnoi yie dorh wuov A'ngingv nyei muangx nyei fun, A'ngingv nyei sieqv, naaic nyei sieqv ih hnoi yie benx jienv Ging-Sou yie dorh ninh sienx Tin-Hungh. Yie dorh jienv nyiemc Ging-Sou gorngv bieqc gorngv A'ngingv waac mv baac dorh ninh nyiemc zuiz, dorh ninh sienx Tin-Hungh nor, ih hnoi ninh sienx Tin-Hungh nyei fai A'ngingv aac? Maaih daaih daaih. Yie benx jaax, yie ready, yie buatc wuov A'ngingv ih hnoi buatc sieqv fai benx Tin-Hungh Guov haaix nor mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv bun ninh mbuo mv lauh taux. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo before mbuo oix mingh Ging-Sou ziangh hoc se yie yaac oix laengz zingh Tin-Hungh camv nyei. Yaac laengz zingh taux mbuo fellowship jiu-baang nyei hmuangv doic. Dongh wuov meih mbuo haiz nyei deix yaac longx, dongh mbuo maiv haiz deix yaac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maiv gaengh zuqc haiz. Mv baac dongh haiz nyei deix se daux gaux weic yie mbuo i hmuangv se yie mbuo yiem Thursday night, liuz nor se Thursday norm hnoi. Norm hnoi yie hnamv camv nyei, yie gorngv ih hnoi yaac haiz mbenc ziangx Ging-Sou, zuqc taan Ging-Sou nyei. Mv baac aengx taux diex norm อาทิตย์ Saturday yie yaac zuqc aengx zunh doz, dongh wuov mbuo hmuangv doic yietc zungv mingh wuov jiex, dongh wuov Covenant mienh jiu-baang wuov, mbuo jiex Yesu, yietc laengz zingh zipv wuov norm hnoi, yaac ninh mbuo jiu-baang kauv heix tengx zunh doz nyei wuov. Nor mv baac yie jangx zuqc maaih norm hnoi yie jangx zuqc wuov norm hnoi yie haiz joux waac, ninh mbuo laengz zingh mbuox, interview zunh doz mienh gorngv, maaih norm hnoi maaih norm ziangh hoc, se gorngv dongh wuov norm ziangh hoc doix zuqc meih nyei dorn daic, doix zuqc Ging-Sou mbenc ziangx nyei ceix jienv naaic, meih zuqc zoux. Meih mingh biopv meih nyei dorn fai meih aengx zunh doz dorh Tin-Hungh gong. Thursday hnoi jangx taux norm dorngx, mbuo janx tov daaih gorngv nyei dorn, nziu dingh mingh yiem home mor. Ninh mbuo zoux CPR bun ninh 35 นาที cingx bun ninh zoux cuotv qiex daaih. Yie orv yie laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor nor yie mv gaengh gorngv, yie taan Ging-Sou nyei mv baac yie hnamv daaih yie dorn mv gaengh zuqc daic. Yie zunh doz nyei mv baac yie hnamv daaih yie dorn mv gaengh zuqc daic. Yie maaih buonc zoux Tin-Hungh gong. Yie laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mbuo jiu-baang camv nyei daux gaux weic. Dongh naaiv muonz naaiv maaih diemv deix haiz cuotv liuz heuc mbuo jiu-baang gapv zunv daaih yiem nzunc daux gaux weic ninh. Liuz ninh yaac zuqc bieqc ICU hmuangx 10 โมง, ninh mbuo bungx ninh cuotv ICU mi'aqv, bungx cuotv ICU mingh mv baac tov mbuo tengx daux gaux jienv ninh mv haih nyanc duqv hnaangx, ninh nyanc duqv hnaangx. Liuz ninh yiem ndau naaiv Concord norm John Mienh norm, John Mienh norm horqc naaiv. Liuz nor se ninh aengx maaih maengc ziangh nyei, baac ninh nyanc duqv hnaangx hnangv. Naaiv hnangv naaiv bun taux mbuo yietc zungv oc, dauh dauh mienh. Da'faanh mbuo maaih baengc maaih hnyouv baac mbuo mv dungx gamh nziex, fungx bun Tin-Hungh, fungx bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh zoux jienv. Liuz hnangv naaiv yie laengz zingh mbuo jiu-baang yaac laengz zingh mbuo dauh dauh mienh weic Tin-Hungh nyei en. A'hneiv yie gorngv mbuox yie mbuo naaic youz yie gorngv, Biei dauh fu'jueiv yie mv zuqc nyiemv, mv baac kungx laaix m'dauh dorh hlo, haaix zanc yaac zuqc nyiemv. Ninh paaix mba'nziu yaac mingh taux buatc liuz yaac zuqc mbuo nyiemv. Ih hnoi daaih taux, ih hnoi Thursday muonz taux buatc ninh bueix jienv mangc maiv qiex, yaac zuqc nyiemv. Mv baac maaih Tin-Hungh nyei, maaih Tin-Hungh, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh tengx mbuo nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh, hnangv naaiv se laengz zingh mbuo yietc zungv haiz liuz yaac tengx daux gaux mingh douc oc, tov zuqc tengx jienv oc. Liuz hnangv naaiv mbuo ih hnoi yietc zungv gapv zunv yiem naaiv mbuo nyei biauv, ngiv mbuo nyei biauv, caux jienv muangx mbuo hmuangv doic mbuo yietc zungv naaiv mbuo benx yietc biauv mienh, juangc jienv benx naaiv biauv ceng Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh, naaiv mbuo mangc gaax ih hnoi dorh taux hnyouv weic zuqc norm biauv nyei tiux se mbuo buatc taux za'gengh longx mbuo, gorngv duqv longx gorqv za'gengh mbuo yaauc nyei, biauv kuing kuing wuov, zorqv bun biauv mienh gapv zunv daaih yiem norm biauv ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo buatc taux zanc nyei fai? Laengz zingh meih mbuo daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv Hiuv Ging-Sou 13 zaang 6 yiemc hnangv. Mbuo mangc taux douc Ging-Sou se maiv nangv, maiv ndaauv, se gengh nangv yietc joux hnangv. Mv baac se gorngv mbuo ganh oix doqc camv nor, mbuo doqc camv nyei oc. Yiem 5 taux 6 bun mbuo ganh mangc gaax douc Ging-Sou hnangv nor gorngv. Mv baac yie longc naaiv 6 naaiv yietc yiemc Ging-Sou hnangv. Mv baac nza'heix haih mingh taux 12 โมง fai ga'lauh deix mbuo hiuv duqv oc, mbuo Tin-Hungh dorh. Liuz yiem naaiv ninh gorngv taux mbuo, mbuo yiem naaiv ninh gorngv, Hiuv Ging-Sou, Hiuv 13 zaang 6 yiemc. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc bungx dingc hnyouv gorngv, tengx yie wuov dauh se Ziouv. Yie ziouc maiv gamh nziex baamh mienh zoux haaix nyungc bun yie. Naaiv mbuo ganh daux gaux oc, mbuo doic aac. Ceng yaac laengz zingh mbuo Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, meih nernh nyei Ziouv, ziangh meih nyei gorn, meih hnoi beu jienv bun yie mbuo nzuonx daaih yietc zungv jiu-baang hmuangv doic, nzuonx daaih gapv zunv yiem naaiv mbuo, ngiv mbuo caux jienv muangx mbuo nyei biauv. Ninh mbuo hmuangv doic caux jienv jiu-baang doic benx yietc norm sin yietc norm hnyouv, yiem naaiv baaux nzung ceng meih yaac daux gaux jouh meih, Ziouv Tin-Hungh aac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih bun ih hnoi lungh yaac maiv dunh yungc horngz nyei, yaac maiv yuoqv, yaac maiv juangv, bun yie mbuo kuh yiem nyei, sin zaangc yaac kuh yiem, hnyouv zaangc yaac njien-youh nyei, yiem naaiv norm biauv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac Ziouv, tov Ziouv Tin-Hungh bun meih cing-nzengc buoz maan taux yie mbuo dauh dauh mienh ih zanc nyei sin zaangc, maan taux ninh mbuo hnyouv, maan jienv ninh mbuo lingh wuonh gu'nyuoz, bun ninh souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Zaangc Diex, leih jeiv jouh Ziouv Tin-Hungh bun meih cing-nzengc nyei buoz maan jienv naaiv muangx nyei cing-mborqc. Ninh gorngv ninh cing-mborqc bun gorx jaan ngaengc nzengc aqv. Ninh sung maiv zaqc zoux maiv duqv, yie mbuo mv hiuv duqv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, meih maaih za'eix, meih maaih qaqv, bun meih cing-nzengc buoz maan jienv cing-mborqc. Ih hnoi mbuo zoux liuz leiz-baaix bun ninh cing-mborqc yaac longx. Dongh nyiv mbuo maaih ziex nyungc guaax hnyouv nyei jauv, Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi mbuo jouh meih Ziouv Tin-Hungh domh qaqv tengx jienv ninh mbuo jiex liuz ih hnoi mingh nyei douc nyungc-nyungc duqv dunh yunh yiem meih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh ih hnoi gapv zunv yiem naaiv biauv gu'nyuoz baaux nzung ceng Ziouv yaac taaih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Zaangc Diex jouh Ziouv domh qaqv dorh yie mbuo ih hnoi zoux Ziouv nyei gong, bun yie mbuo daux gaux nyei waac, baaux nyei nzung, longc nyei Ging-Sou, benx Ziouv nyei nzuqc ndaauv, benx Ziouv nyei i maengh laic nyei nzuqc, nzopv bieqc taux ninh mbuo hnyouv, nzopv bieqc taux ninh mbuo nyei lingh wuonh gapv nyei dorngx, dongh maaih ziex nyungc qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc biaux cuotv ninh mbuo sin gu'nyuoz mingh. Ziouv Tin-Hungh zueiz jienv ninh mbuo hnyouv gu'nyuoz, weic zuqc ninh mbuo hnyouv gu'nyuoz benx Ziouv nyei singx lingh singx dinc. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv aac, juix naaiv jaaix heix ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv dorh yie taan Ziouv nyei waac yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Daux gaux dengv meih Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc taux douc Ging-Sou nangv nyei mv baac mbuo mangc gaax, douc Ging-Sou se mv dauh Janx, ninh za'gengh fiev daaih kuinx taux Hiuv jiu-baang. Yiem naaiv mbuo buatc taux mv douc Ging-Sou yiem naaiv Hiuv Ging-Sou da'faam, weic zuqc naaiv yie oix bun mbuo aav dangh mbuo doqc Ging-Sou, mbuo doqc da'hmz taux da'luoqc mingh oc. Mv baac naaiv ninh gorngv taux, ninh gorngv Hiuv fiev bun Hiuv Mienh nyei fienx. Naaiv zeiv fienx fiev bun ganh, bun guanh sienx Yesu nyei Hiuv Mienh. Naaiv deix mienh laaix sienx Yesu, gunv zoux gunv buangh zuqc mienh zoux doqc, fiev fienx nyei mienh nzauh heix naaiv deix mienh haih cuotv Yesu. Se Se bun taux mbuo wuov ginv lungh ndiev, Hipv^lu za'gengh fiev naaiv Hipv^lu nyei Ging-Sou daaih kuinx taux Hipv^lu nyei mienh weic ninh sienx Tin-Hungh daaih corc maaih ziex nyungc nyauv ninh mbuo. Liuz ninh mbuo Hipv^lu nzauh heix taux ninh mbuo heix cuotv Yesu fai, nzauh heix taux ninh mbuo hnyouv namx fai. Liuz ninh fiev fienx daaih kuinx ninh mbuo, kuinx ninh mbuo, mbuo buatc taux ninh gorngv, ziouc fiev daaih kuinx ninh mbuo sienx longx, bun sienx longx sienx taux hnyouv. Sienx longx se maaih buatc taux ninh gorngv taux Hipv^lu ziouc lengc jeiv nyei, lengc jeiv nyei gorngv buo nyungc jienv jiex nyei zien leiz, buo nyungc jienv jiex zien leiz. Da'yietv nyungc gorngv taux hnyouv, da'yietv nyungc gorngv taux Yesu Giduc zoux Tin-Hungh nyei Dorn, yaac yietc liuz ziangh jienv. Da'yietv nyungc Hipv^lu gorngv kuinx taux Hipv^lu mienh, ninh gorngv taux mbuox ninh mbuo za'gengh naaiv Tin-Hungh zien leiz aqv. Da'yietv joux waac weic Hipv^lu mienh gorngv taux Yesu se zoux Tin-Hungh nyei Dorn, yietc liuz ziangh jienv nyei. Buatc taux naaic, liuz jiex mingh zeiz nyei fai? Ninh gorngv taux Tin-Hungh, da'nyeic joux waac, Tin-Hungh ganh gorngv Yesu zoux yietc liuz nyei sai mienh, yaac zoux gauh hlo jiex yiem Loz-Ngaengc Waac Sou gorngv wuov deix, wuov deix zuangx sai mienh. Da'faam joux waac gorngv taux nyungc, mienh sienx kaux Yesu, mienh sienx kaux Yesu, Tin-Hungh ziouc njoux ninh mbuo leih ndutv zuiz, maiv zuqc gamh nziex, yaac maiv daic. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv ih hnoi wuov ginv lungh ndiev Hipv^lu fiev daaih kuinx taux Hipv^lu mienh, ih hnoi kuinx taux meih caux yie, yiem mbuo nyei friendship jiu-baang, mbuo mbuo sienx wuonv, sienx henv yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz naaiv mbuo mangc gaax ih hnoi Tin-Hungh gorngv mbuox, ih hnoi Ging-Sou houh dauh fai gorngv taux title, gorngv tengx yie wuov dauh se Ziouv. The Lord is my helper. Bun taux mbuo ih hnoi Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv, tengx jienv nginv mbuo yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih taux ih zanc liuz aqv. Ih hnoi Tin-Hungh tengx nginv mbuo, naaic mbuo, muangx mbuo hnangv doic, tengx jienv friendship jiu-baang taux ih hnoi ninh nyei ziangh hoc nyungc. Liuz mangc gaax ih hnoi gorngv taux nyungc ninh tengx hnangv nor tengx. Ninh tengx mbuo se mbuo buatc taux, yiem naaiv ninh gorngv taux da'yietv joux waac, yie maiv zuqc gamh nziex. Tin-Hungh tengx mbuo nor mbuo za'gengh maiv gamh nziex nyungc aqv. Yiem Hipv^lu Sou da'faam zaang da'luoqc yiemc, mbuo buatc taux gorngv mbuo maiv gamh nziex. Da'nyeic joux waac gorngv taux nyungc, da'nyeic joux waac ninh gorngv, Yesu zorc longx nyungc-nyungc baengc. Matv^taai Sou da'juov zaang 35 yiemc. Da'faam joux waac gorngv taux nyungc, da'faam joux gorngv, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 18 yiemc. Ih hnoi mbuo mangc nzengc deix Ging-Sou nyei waac ih hnoi naaiv se benx mbuo gorngv Tin-Hungh tengx mbuo yiem meih mbuo sienx Tin-Hungh daaih taux ih zanc fai yiem ih hnyangx lungh ndiev Tin-Hungh goux mbuo taux ih zanc aqv. Liuz mbuo maiv zuqc gamh nziex yietc nyungc, dongh mbuo buonv-sin maaih nyei baengc Tin-Hungh zorc mbuo longx. Liuz ih hnoi fai ih zanc yaac benx laengz zingh zipv nyei hlaax nyieqc ih hnoi. Yiem maanc nyungc sic mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh dorh mbuo oc, mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv mbuo mangc taux, nqa'haav laai se benx setv mueiz waac, benx setv mueiz waac tengx jienv mbuo haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Mingh dauh hnangv naaiv gorngv taux nyungc, mbuo mangc taux da'yietv joux waac gorngv taux Tin-Hungh tengx yie wuov dauh se Ziouv, tengx yie wuov dauh se Ziouv. Da'yietv joux waac ninh gorngv taux, yie ziouc maiv gamh nziex, yie maiv gamh nziex. Hipv^lu Sou 13 zaang da'luoqc yiemc deix nyei fai? Liuz naaiv ninh gorngv taux, hnangv naaic mbuo oix zuqc bungx dingc hnyouv, bungx dingc hnyouv. Ninh gorngv tengx yie wuov dauh se Ziouv, yie maiv gamh nziex. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie yaac fih hnangv nyei, maiv maaih haaix dauh haih hoic, maiv maaih baamh mienh haih zoux haaix nyungc bun yie, se bun taux nginv wuov ginv lungh ndiev yiem maaih ziex nyungc nyei jauv nyauv taux Hipv^lu Mienh, Hipv^lu ganh fiev Ging-Sou daaih kuinx taux ninh mbuo nyei mienh gorngv, maiv maaih meih mbuo Tin-Hungh dongh tengx mbuo dauh heuc Hipv^lu Mienh mbuo, mbuo mv duqv gamh nziex. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei longc wuov dauh Ging-Sou orn hnyouv taux nginv mbuo, naaic mbuo caux muangx mbuo hmuangv doic, dongh meih mbuo jiex daaih buangh zuqc ziex nyungc nyei jauv, buangh zuqc lutv nziaauc zuqc fai, Buangh zuqc mbuo maaih ziex nyungc jauv, hmuangv doic nyei jauv fai hnangv haaix nor fai mbuo yietc zungv bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Ningv mbuo naaic mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv wuov gitv lungh ndiev. Iu-Mienh yaac bungx hnyouv Tin-Hungh, gaav bungx hnyouv Tin-Hungh. Tengx yie wuov dauh se Ziouv, maaih haaix nyungc yaac baac mbuo bungx mbuox Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc yaac baac mbuo mbuox jiu-baang. Hnangv naaiv liuz nor mbuo maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc aqv. Mbuo buangh zuqc Janx fai buangh zuqc mbuo nziaauc zuqc ndutv fai buangh zuqc zeix Janx gorngv nyauv gorngv ziex nyungc hoic mbuo fai, naaiv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh mbuo maiv haih gorngv hnyouv zoux bun mbuo, ninh mbuo maiv haih gorngv hnyouv nyauv bun meih mbuo, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh baamh gen ninh mbuo nzunc baav, ninh mbuo corc zuqc bangc mbuo sienx fim, bangc mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo bangc kang nyei jauv, ninh mbuo zuqc goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv bun ningv mbuo, naaiv mbuo caux jienv muangx, meih mbuo hmuangv doic yietc zungv gunv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh tengx mbuo, maaih hnyouv yaac baac bungx hnyouv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv mbuo borqv jienv mangc gaax nor gorngv taux, ninh gorngv zorqv meih mbuo nyei haaix nyungc yaac baac mbuo zuqc mbuox nzengc Tin-Hungh. Dongh meih mbuo buangh nyei fai mbuo sienx Tin-Hungh daaih yiem 3 hnyangx lungh ndiev fai dongh mv douc ziangh hoc fai mbuo maaih haaix nyungc yaac baac mbuo zuqc mbuox nzengc Tin-Hungh. Gorngv zorqv mbuo nyei nyungc-nyungc biux mengh mbuox ninh. Mbuox ninh yiem naaiv Hipv^lu Sou da'4 zaang 13 yiemc. Weic zuqc Tin-Hungh tengx mbuo ni, mbuo mbuox liuz ninh, ninh tengx mbuo, tengx mbuo bun ninh hnangv gorngv, tengx mbuo ninh gorngv taux yiem naaiv ninh gorngv, maiv maaih haaix nyungc bingx duqv Tin-Hungh jienv. Daaux nzuonx maanc muotc yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien koi nzengc daaih, koi nzengc daaih. Liuz hnangv naaiv, aav dangh nyei ziangh hoc, mbuo yietc zungv dongh wuov naaiv mbuo qiemx zuqc nyei wuov, mbuo yietc zungv mbuox Tin-Hungh koi nzengc daaih nyei ziangh hoc liuz za'nyungc ninh gorngv taux, mbuo yaac oix zorqv, mbuo yaac oix zuqc zorqv mbuo nyei nyungc-nyungc biux mengh mbuox ninh. Hnangv naaiv, dongh mbuo qiemx zuqc, mbuo zuqc nyungc-nyungc mbuo mbuox Tin-Hungh, mbuo bingx haaix nyungc mbuo bingx Tin-Hungh bueix. Mbuo maaih baengc tongx, mbuo maaih you-nzauh, maaih hnyouv nyauv nyei jauv, maaih haaix nyungc yaac baac, mbuo mbuox nzengc Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh ganh zueih yietv zueih nyeic tengx mbuo mbenc sung yiem mbuo nza'hmien, yaac yiem mbuo jiu-baang hmuangv doic dauh dauh maaih haaix nyungc mbuo mbuox nzengc Tin-Hungh liuz, mbuo koi nzengc bun Tin-Hungh, mbuo maiv haih bingx, mbuo mbuox Tin-Hungh, mbuox nzengc Tin-Hungh, Tin-Hungh tengx mbuo mbenc sung nzengc. Hnangv naaiv mienh muoz doic aac, mbuo maaih Tin-Hungh tengx mbuo naaiv, mbuo maaih haaix nyungc mbuo gorngv duqv nzengc, mbuo mv zuqc gamh nziex haaix dauh. Mbuo mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh tengx mbuo mbenc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz jiex mingh za'nyeic fih hnangv nyei mingh taux da'nyeic joux waac, ninh gorngv taux yiem naaiv, ninh gorngv Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei. Orv, mbuo mbuox liuz Tin-Hungh nyei, mbuo mv zuqc gamh nziex gorngv ceix mienh dorh mbuo mingh zunh fai, dorh mbuo mingh gorngv fai, mbuo mbuox Tin-Hungh nor, Tin-Hungh, mbuo kaux Tin-Hungh wuonv nyei. Yiem naaiv kaux Tin-Hungh wuonv nyei se buatc taux haaix nyungc? Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 13 yiemc, ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv, ninh gorngv taux mbuox meih, ninh gorngv, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic, se baamh mienh aav loz buangh nyei sic. Mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei. Ninh maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Oc, maiv bun mbuo seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Zuqc seix wuov zanc, Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jauv ciex duqv cuotv, weic maiv bun ciex duqv cuotv, ziouc maaih qaqv diev duqv hingh. Laengz zingh oc. Hnangv naaiv, hnangv mba'hnoi ningv aac, jienv naaiv mbuo, jienv muangx mbuo, dongh mbuo gorngv jiex daaih, mbuo hnyouv bung nyei ziangh hoc, mbuo gamh nziex nyei ziangh hoc, Ging-Sou ninh nuqv ziangx gorngv bun mbuo dongh mv deix jauv naaiv zanc-zanc mbuo baamh mienh naaiv mbuo zuqc buangh nyei, weic zuqc zuiz Saadaan buangv zuqc yiem naaiv baamh gen nzengc. Hnangv naaiv Tin-Hungh cingx gorngv bun mbuo yiem naaiv baamh gen se mbuo seix hnyouv nyei jauv naaiv baamh gen aav loc buangh nyei sic hnangv. Se bun mbuo buangh nyei mv baac maaih ziex nyungc sic deix mbuo haih buangh duqv jiex. Hnangv gorngv naaiv mbuo, ningv mbuo buangh taux Lutv nyei jauv, yie jangx zuqc, yie gorngv taux deix norm dorngx se Mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih dorngx hnamv haic. Weic zuqc wuov zanc yie mbuo mv baac kouv nyei, yie mbuo i hmuangv dorng jaa daaih. Yie lorqc gorngv taux norm dorngx caeqv bun yie mbuo i hmuangv dorng jaa daaih coc liuz aqv, yie mbuo yaac mv maaih nyaanh. Liuz yie mbuo maaiz duqv norm duqv daaih liuz, yie mbuo yiem naaiv mingh Sacramento mv baac zuqc dingh biei nzunc jauv-hlen. Yie mbuo cingx mingh taux wuov, liuz dingh biei nzunc jauv-hlen aengx nzuonx daaih taux biauv. Daaih nqa'haav laai ziangh hoc liuz aeqv, zoux hnyungv, nqa'haav laai ziangh hoc norm jiex liuz aeqv, maaiz duqv norm duqv daaih siqv nyei. Buo aa laai nyei maa nietv jienv lutv mingh zoux gong, mingh zoux gong, buo aa laai nyei maa nietv jienv mingh zoux gong bieqc bieqc cuotv jiex mingh jiex. Liuz gorngv ziangh hoc hnangv mbuo yiem naaiv mbaengx, mbuo mingh katv dingh wuov diuh jauv, diuh freeway wuov zanc wuov hlaax lorh 80 naaic, wuov zanc wuov zoux diuh jauv ganh naaic, buoz-ndoqv naaic, biauv naaic jauv-dorn mingh nqa'haav zoux hlo dien daaih freeway. Aa laai maa nietv jienv lutv mingh gorx zoux gong nzuonx taux naaic nyei ziangh hoc, lutv cuotv liuz zorqv ninh zong, zorqv ninh lutv zong waanc nzengc, mv baac ninh longx nyei. Longx nyei liuz yiem naaic nyei ziangh hoc liuz yie mbuo nzauh nyei, mv duqv hnangv nor zoux, mv maaih lutv niouv aqv. Mv baac zoux gorngv ziangh hoc yiem naaic norm hnoi, mbuo jiu-baang tengx daux gaux tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh, dongh naaic norm lutv tengx mbuo jiez gorn, insurance jaauv ninh daaih, liuz duqv maaiz duqv norm daaih niouv, liuz nzengc duqv dien daaih liuz, aengx zoux ganh nyungc. Aeqv, yiem norm lutv jiez gorn tengx mbuo, tengx mbuo, tengx yie mbuo i hmuangv yiem norm hnoi, yiem norm hnoi yietc hnoi aengx ceix faaux deix, yietc hnoi faaux deix, yietc hnoi daaih deix, nitv Tin-Hungh fatv jienv, fatv jienv, fatv jienv daaih ziangh hoc, naaiv se seix mbuo nyei hnyouv. Yiem norm hnoi daaih nyei ziangh hoc daaih gorngv taux 1990 nyei ziangh hoc liuz, cingx jiez gorn duqv mbuo baamh gen mbuo maaih gaux longc. Liuz jiez gorn mingh doqc Ging-Sou, daaih jiez gorn doqc Ging-Sou, mv duqv gorngv ih zanc corc zuqc zoux mv nyungc gong. Mv baac Tin-Hungh ganh liuc leiz hnangv naaiv. Mv baac naaiv mbuo hnangv naaiv mbuo, yie mbuo buangh zuqc lutv nyei, lutv zong jaax jauv naaiv se buangh baamh mienh loz seix nyei jauv. Mv baac Ging-Sou nyei waac laengz jienv gorngv, ninh maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc. Maiv bun mbuo zuqc seix jiex ndaangc. Wuov ginv lungh ndiev buangh nyei mv baac mv bun mbuo zuqc seix jiex ndaangc. Lutv waaic nzengc mv baac mv zuqc daic, mv bun mbuo zuqc seix jiex ndaangc. Hnangv nor yie mbuo ndongc wuov meih mbuo hmuangv doic buangh nyei jauv ziex daaih yiem naaiv nyei hnoi deix ziex hlaax nyei ziangh hoc, buangh ziex nyungc nyauv nyei naaiv se Tin-Hungh gorngv maiv bun mbuo qaqv zuqc seix jiex ndaangc. Zuqc seix, zuqc seix wuov zanc, Tin-Hungh bun meih mbuo maaih jauv qiex duqv cuotv nyei. Buangh nyei ziangh hoc meih mbuo maaih jauv qiex duqv cuotv, ziouc maaih haih diev duqv hingh. Hnangv nor ziangh hoc naaiv yietc zungv mbuo baamh mienh nor mbuo zoux maiv duqv, mv baac Tin-Hungh zoux duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh zoux duqv nyei. Mbuo zoux maiv duqv, baamh mienh mbuo za'gengh zoux maiv duqv oc. Tin-Hungh zoux duqv. Hnangv naaiv mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh mbuo maaih Tin-Hungh dorh mbuo, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv mbuo borqv jienv mangc taux zanc nyei fai? Hnangv naaiv ninh gorngv, jaa ninh gorngv ninh goux jienv mbuo liuz, mv zuqc ninh gorngv taux duqv wuonv nyei. Mv zuqc ninh gorngv Ziouv oix beu jienv meih, mienh muoz-doic aac. Mv zuqc ninh gorngv mv daan beu mbuo sin, oix zuqc beu mbuo hnyouv fai? Yiem naaiv Singx Nzung Sou, yiem naaiv Singx Nzung Sou 121 zaang da'7 taux da'8 yiemc, da'7 taux da'8 yiemc gaax ninh gorngv mbuo, da'7 ninh gorngv, Ziouv oix beu jienv meih, maiv bun meih buangh zuqc haaix nyungc zeqc naanc. Yiem naaiv ninh gorngv taux, Ziouv oix beu jienv meih nyei maengc. Zeiz nyei fai? Ziouv oix beu jienv meih nyei maengc. Meih bieqc bieqc cuotv cuotv oix beu jienv meih yiem naaiv mingh taux yietc liuz. Naaiv yiem ih hnoi mbuo zoux leiz-baaix, tengx jienv muangx mbuo fih hnangv nyei. Yiem ninh Ging-Sou laengz jienv waac gorngv, Ziouv oix beu jienv meih, maiv bun meih zuqc haaix nyungc zeqc naanc. Yiem ih hnoi mingh douc, lorz zuqc nyingv mbuo, naaic mbuo fai muangx maaih nyei baengc tongx nyei jauv naaic, ih hnoi Tin-Hungh gorngv ninh zorqv cuotv nzengc mingh, bun meih kuh yiem nyei, meih cing mbuoqc yaac zuqc longx. Deix mbuo hmuangv doic maaih deix haaix nyungc baac Tin-Hungh bun mbuo longx mingh. Mv cuotv liuz naaic Tin-Hungh ziouc gorngv, ninh oix beu jienv meih nyei maengc. Naaiv ninh naaiv se benx Tin-Hungh. Ziouv fai Tin-Hungh oix beu jienv mbuo nyei maengc. Mbuo buangh nyei naaiv baamh gen buangh nyei ziex nyungc Tin-Hungh oix beu jienv meih mbuo. Bun meih mbuo yiem naaiv mingh, gunv mbuo zoux gong fai mbuo mingh nziaauc fai vacation fai mingh haaix ndau yaac baac, Tin-Hungh gorngv meih mbuo bieqc bieqc cuotv cuotv, Ziouv oix beu jienv, beu jienv meih yiem naaiv mingh taux yietc liuz. Mv zeiz gorngv ih hnoi, mv zeiz gorngv ih muonz, mv zeiz gorngv ih hlaax nyieqc, ninh gorngv taux yietc liuz. O, Tin-Hungh beu mbuo naaiv za'gengh longx haic. Hnangv naaiv mbuo dauh dauh deix nyei Tin-Hungh beu mbuo mv baac oc, mbuo dauh dauh mv gunv gux mv gunv lunx da'faanh mbuo ih muonz fai ih ndorm fai, mbuo jiez sin daaih mbuo cuotv jauv mingh, mbuo bieqc lutv mbuo mv za'gengh mingh, mbuo zueiz jienv lutv gu'nyuoz tov Tin-Hungh. beu jienv yie. Ih hnoi ih zanc yie cuotv jauv mingh aqv, yie zorqv nyei maengc caux norm cin nyei fungx bun meih. Tov Ziouv dorh yie gan jienv jauv mingh, gan jienv jauv nzuonx, tov Ziouv nqaeqv ndaangc nqaeqv kaav duqv bun yie buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Naaiv mbuo zuqc fungx mbuo nyei maengc caux mbuo nyei cie, mbuo jauv-dauh weic bun Tin-Hungh longc mbuo oc, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, tov Tin-Hungh dorh mbuo. Yie naaiv zanc nyei faix, naaiv mbuo borqv mingh taux da'nyeic joux waac. Yie naaiv da'nyeic joux waac ninh gorngv, Yesu zorc nyungc-nyungc baengc naaiv yie jangx taux muangx yaac gengh ninh kouv nyei, oix zuqc zoux gong nyanc, bieqc cuotv jiex mingh daah zuqc niouv luv go nyei, weic zuqc ninh gengh maaih dorngx kouv haic. Mbuo tov Tin-Hungh ganh longc wuov douc Ging-Sou wuov ginv lungh ndiev, yaac maaih mienh gunv baengc. Ih zanc ziangh hoc yaac mv daan muangx ganh cingx mborqv mun, yaac maaih ziex dauh buangh zuqc nyei. Yie longc wuov douc Ging-Sou orn meih hnyouv, longc wuov douc Ging-Sou zoux ndie zorc meih mbuo. Yie mbuo ziangh maengc Matv^taai Sou da'juov zaang 35 yiemc. Da'juov zaang 35 yiemc, yie naaiv ninh gorngv taux haaix nyungc? Yie naaiv ninh gorngv, Yesu youh jienv zueih mungv zueih laangz mingh, yiem wuic dorngh njaaux mienh, yaac zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx. Taux mbuo, ninh yaac zorc longx nyungc-nyungc baengc. Gorngv taux nyungc-nyungc baengc mbuo samv ziex aqv. Tin-Hungh zeix mbuo yiem naaiv nqorngv-baengh jiex taux ziepc luoqc nyeiz naaiv, mbuo Tin-Hungh maiv oix bun mbuo haaix norm dorngx mun. Tin-Hungh maiv oix bun mbuo haaix norm dorngx mun. Tin-Hungh maiv oix bun mbuo haaix norm dorngx kouv. Mv baac zuiz Saadaan haaix zanc zoux bun mbuo, bun mbuo sin kouv, sin zaangc maaih lamh mun, maaih ziex nyungc jauv naaiv maiv zeiz Tin-Hungh zeix. Naaiv yietc zungv baamh gen zuiz Saadaan zeix. Mv baac zuiz Saadaan baengc maiv hingh Tin-Hungh, maiv hingh Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ganh oix zorc longx. Yesu ganh oix zorc longx nyungc-nyungc baengc, gorngv maiv ziex aqv. Mbuo yiem naaiv nqorngv-baengh jiex naaiv butv haa butv juangv sin zaangc mun, mbuo yiem naaiv baamh gen ih zanc nyei ziangh hoc deix nyei fai? Tin-Hungh baamh gen zuiz Saadaan dorh bun mbuo hniev jiex, maaih baengh-mbai bueix jienv mv haih dongz, mbuo zuqc saax nziaamv. Yietc hnoi, yietc hnoi tiv mingh ziex nzunc, zoux bun mbuo zoux hnyouv zoux mv duqv, naaiv maiv zeiz Tin-Hungh zeix, naaiv zuiz Saadaan zeix. Mv baac Tin-Hungh oix hingh jiex, Ziouv Yesu cingx hingh jiex, ninh oix zorc longx nzengc, oix zorc longx nzengc bun mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz naaiv ninh gorngv taux zeiz nyei fai? Yesu zorc longx ninh mbuo. Naaiv dongh mbuo yietc zungv maaih baengc deix mbuo yiem naaiv, ih zanc fai haaix zanc Tin-Hungh gorngv ninh oix zorc longx mbuo. Matv^taai Sou da'feix zaang 24 yiemc, mbuo mangc taux ninh gorngv nyungc. Yiem naaiv ninh gorngv, Yesu nyei mengh dauh se buangv Saa^maa^lie Deic-Bung deix nyei fai? Yiem naaiv ninh gorngv, mienh ziouc dorh yietc zungv baengc daaih lorz Yesu. Yiem naaiv ninh gorngv, se dongh butv nyungc-nyungc baengc caux butv diev mun, zuqc diev mun nyei, zuqc mienv wuoqv nyei, maaih haaix nyungc, butv dungz ndin nyei, caux butv baengh-fai nyei mienh. Mbuo buatc taux, mbuo buatc za'gengh baengc camv haic, yaac zuiz Saadaan zoux nyei gong. Dongh deix yietc zungv nyei mienh ginv lungh ndiev yaac butv baengc daaih. Yesu ninh zueih mungv zueih laangz zunh jienv doz mingh, ninh yaac buatc haaix dauh mun, ninh yaac korv-lienh haic. Dongh naaiv ziangh hoc mienh camv haic liuz gorngv, Ziouv Yesu za'gengh haih tengx mienh zorc duqv baengc aqv. Ziouv Yesu ziouc mienh camv nyei dorh mienh daaih lorz Ziouv Yesu. Dorh daaih lorz Ziouv Yesu nyei mienh maaih haaix nyungc? Maaih haaix nyungc baengc? Ninh gorngv butv nyungc-nyungc baengc. Butv nyungc-nyungc baengc. Ih hnoi mbuo yiem naaiv nyei mienh mbuo mv maaih deix baengc camv, mv baac mbuo maaih zuqc diev mun nyei, zuqc mienv muoqv nyei nor, mbuo daaih mbuo naaiv baamh gen mbuo biaux mv ndutv mienv, daaih haaix zanc mienv zuqc muoqv mbuo. Mv baac mbuo maaih Tin-Hungh. Butv dungz ndin nyei, mbuo taux naaiv deic-bung mbuo yaac mv buatc jiex, yie yaac mv buatc jiex. Yie kungx buatc Ging-Sou gorngv hnangv, yie mv buatc jiex butv dungz ndin hnangv nor butv yie mv duqv. Mv baac mbuo yie buatc jiex, kungx buatc butv baengh-mbai nyei mienh, bueix jienv maiv jiez sin, yie buatc jiex. Dongh naaiv deix diev mun nyei mienh, mienv muoqv nyei mienh, butv baengh-mbai nyei mienh yie buatc jiex. Mv baac butv dungz ndin naaic yie mv hiuv gorngv ninh hnangv haaix nor butv fai, hnangv haaix nor mun fai, gengh butv ndin butv kuaang fai zoux nyungc fai mv hiuv duqv oc. Mv baac dongh mv deix naaiv Ziouv Yesu gorngv ninh deix yietc zungv nyei mienh daaih lorz ninh, daaih lorz ninh hnangv nor, daaih lorz ninh guangc jienv naaic fai, daaih lorz ninh, ninh gorngv taux nyungc, Yesu zorc longx ninh mbuo. Naaiv, dongh mv deix yietc zungv Yesu naaiv zorc longx ninh mbuo. Hnangv naaiv, hnangv naaiv muangx aac, meih zaux mun meih mangc gaax. Naaiv deix meih maiv gaengh mbai lorqc, mv baac mun meih zuqc diev mun kouv haic aqv. Ih hnoi meih bieqc naaiv, yiem meih siqv nyei biauv, yiem meih biauv naaiv. Ih hnoi beiv hnangv ih hnoi meih daaih lorz Yesu. Ih hnoi Yesu oix maan jienv meih cing-borqc, oix zorc meih mingh, meih deix hnoi meih zungv zinh ndaangc mv zuqc mingh horpc mor, meih zungv mv zuqc paaix, meih baeqc zien naaic longx, Ziouv Yesu zorc longx meih, bun meih maaih qaqv nyei mingh liuc leiz meih nyei gong, liuc leiz goux meih hmuangv doic yiem zuqc nza'hmien. Hnangv naaiv yaac longc dongh Ging-Sou zoux ndie zoux qaqv zorc muangx meih nyei cing-mborqc, bun meih longx mingh. Yie mbuo haiz meih mborqc cing-mborqc naaic mun daaih lauh haic aqv. Meih kouv nyei, baac Tin-Hungh maaih qaqv zorc bun meih longx oc. Tov Tin-Hungh meih. Hnangv naaiv mbuo goiv jienv mingh taux ninh gorngv zeiz nyei fai? Gorngv yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Taux da'faam joux waac, da'faam joux waac hnangv naaiv, mbuo za'gengh zien haic, mbuo yietc hnyangx dorng aqv. Mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh dorh nyingv mbuo, dorh naaic mbuo, caux jienv muangx mbuo, meih mbuo yietc biauv mienh nzuonx daaih sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yiem naaiv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 18 yiemc, 18 yiemc ninh gorngv taux nyungc, ninh gorngv yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh. Yiem naaiv zeiz nyei fai? Naaiv ninh gorngv taux meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Liuz hnangv naaic, gunv taux mbuo, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv zoux. Mbuo za'gengh, ninh gorngv yiem maanc sic aqv. Yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh saauv maiv zien aqv. Yiem mbuo, mbuo yiem maa nyei ga'sie nduoh hlaax nyieqc, cuotv seix daaih mbuo aengx ziangh duqv mbuoqc norm hnyangx aqv. Naaiv deix naaiv mbuo yietc zungv oix zuqc laengz zingh nzengc. Weic zuqc zoux laengz zingh, weic zuqc meih mbuo caux Yesu, caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Mv gunv mbuo nyei maengc yiem maa ga'sie nduoh hlaax nyieqc caux Yesu juangc maengc ziangh mi'aqv. Mbuo cuotv seix daaih yiem naaiv baamh gen mingh ziangh gox ziangh lunx yaac baac mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, Yesu ginv mbuo daaih. Naaiv mbuo haaix nyungc mbuo saauv nzengc aqv. Mbuo za'gengh oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei jauv naaic, mbuo mv zeiz gorngv ih hnoi laengz zingh hnangv, jangv hnoi laengz zingh hnangv. Ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, se hnangv naaiv laengz zingh Tin-Hungh taux mbuo leih haaix laaix, taux haaix laaix gorngv qiex nyei norm baamh gen. Hnangv naaiv laengz zingh Tin-Hungh camv nyei. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yaac benx laengz zingh zipv. Maanc nyungc sic yiem ih hnyangx fai ih hnoi, laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv dorh naaiv mbuo, nyingv mbuo, muangx mbuo, yietc caux jienv mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh, daaih caux Tin-Hungh yiem maiv benx, caux Ziv, caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, yie zeiz nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh, da'yietv mbuo zuqc laengz zingh, laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Yiem naaiv E^fe^so Sou da'5 zaang 20 yiemc, 5 zaang 20 yiemc, yiem naaiv zeiz nyei fai? 20 yiemc ninh gorngv taux nyungc. Yiem 20 yiemc ninh gorngv, 20 yiemc ninh gorngv, yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo za'gengh tov mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo tov duqv daaih liuz, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo maiv gaengh duqv, mbuo zuqc maaih tov Tin-Hungh. Tov duqv daaih liuz, mbuo laengz zingh hnangv. Mbuo maiv zeiz hnangv mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc wuov. Mbuo tov duqv daaih liuz nor, mbuo kaav lai coc mbuo zuqc aengx jaauv mbuo, daix dungz, daix jai, daix ngongh jaauv mienv. Mbuo mv zuqc zoux naaic. Maaih nduqc joux waac gorngv laengz zingh Tin-Hungh hnangv. Dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh, mbuo nyei Zaangc Diex laengz zingh ninh gaux aqv. Hungh hec gorngv bun taux mv gunv gox mv gunv lunx, mv gunv domh mienh fu'jueiv yaac hungh hec gorngv bun mbuo gorngv hnangv oc. Hungh hec gorngv bun mbuo. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo mouz dauh mienh yiem ih hnyangx fai zih hlaax saeng-yietv daaih taux ih hnoi 11 hlaax 15, maanc nyungc sic yiem ih hnyangx mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Baac mbuo yietc seix mienh mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Taux guei norm baamh gen oc, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo longc duqv biauv longx, yiem nyei yiem. Yaac hnangv naaiv jiex mingh mbuo borqv jienv mingh taux, mbuo laengz zingh Tin-Hungh liuz mbuo zuqc kaux Tin-Hungh oc. Oix zuqc kaux Tin-Hungh zanc-zanc. Hipv^lu Sou 13 zaang 15 yiemc yaac hnangv naaiv gorngv, se gorngv hnangv naaic mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu, kaux Yesu zanc-zanc longc ceng Tin-Hungh nyei waac Weic zoux ziec nyei ga'naaiv, ziec Tin-Hungh oc, ziec Tin-Hungh. Liuz jiex mingh gorngv taux naaiv se mbuo nyei nzuih nyiemc ninh nyei mbuox wuov joux waac. Naaiv mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv ngingv mbuo, naaiv mbuo, sienx Tin-Hungh daaih gengh lauh, mv baac mbuo haih baaux ceng Tin-Hungh, yaac haih zoux Tin-Hungh gong. Naaiv mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo cingx zoux haih zoux Tin-Hungh gong. Hnangv naaiv weic zuqc meih mbuo mv zuqc zoux hnyouv ndongc haaix camv, kungx longc mbuo nyei nzuih nyiemc mbuo nyei Tin-Hungh, nyiemc Diex, Dorn caux Singx Lingh, buo dauh benx yietc dauh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se dongh naaiv joux waac aqv. Wuov, nyiemc nyei wuov joux waac se mbuo nyei joux waac. Waac se Ging-Sou nyei waac. Mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz mbuo mv duqv longc kuv, mbuo zuqc doqc Ging-Sou nyei waac. Mbuo zuqc caux Tin-Hungh daux gaux benx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo caux ninh jiu tong yiem Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, naaiv bun mbuo maiv zeiz gorngv ih zanc zoux hnangv, njang hnoi hnangv. Mbuo yietc seix oix zuqc kaux Ziouv Yesu zanc-zanc, oix zuqc hnangv naaiv ceng Tin-Hungh, oix zuqc nyiemc Tin-Hungh, oix zuqc zoux Tin-Hungh gong, doqc Ging-Sou, benx Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz waac oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz hnangv gorngv jienv mingh taux, yiem naaiv laengz zingh mingh gorngv taux bun meih mbuo, bun meih mbuo nyiemc, bun meih mbuo nyungc-nyungc maaih nzoih. O, laengz zingh Tin-Hungh. Yiem naaiv da'nyeic Ko^lin^to Sou da'juov zaang 11 yiemc ninh gorngv taux nyungc. Yiem naaiv ninh gorngv, ninh oix bun meih mbuo nyungc-nyungc maaih nzoih, zanc-zanc zoux duqv hnyouv jangv. Hnangv naaic, mienh camv oix yiem meih mbuo jiu bun yie mbuo dorh nyei zingh nyeic laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun taux mingh mbuo naaiv mbuo, muangx mbuo mbuo hmuangv doic, Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyungc-nyungc maaih nzoih maaih haaix nyungc. Liuz Tin-Hungh ceix bun maaih auv maaih nqox, Tin-Hungh ceix bun maaih dorn maaih sieqv, Tin-Hungh ceix bun maaih jaa-dingh, Tin-Hungh ceix bun mbuo gauh longx jiex maaih Tin-Hungh yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. Naaiv Tin-Hungh cingx gorngv yie ceix bun mbuo nyungc-nyungc maaih nzoih, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Zoux gorngv naaiv maiv zeiz Tin-Hungh bun mbuo nor, mbuo gengh mv haih maaih. Mbuo haaix zanc mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh oc, tov Tin-Hungh tengx mbuo yiem ih hnoi nyei Ging-Sou camv nyei bun mbuo taux gorngv mbuo maaih ziex nyungc yiem taux mbuo. Yiem naaiv ninh gorngv taux, naaiv se dongh mbuo ih hnoi gorngv nyei waac nyei fai? Ih hnoi mbuo gorngv nyei waac camv nyei, mbuo mangc taux gorngv, yiem da'nyeic fai ih hnoi mbuo gorngv nyei waac, yie maiv zuqc gamh nziex Tin-Hungh weic zuqc tengx yie wuov dauh se Ziouv. Se yie ih hnoi gorngv nyei waac se, yie maiv zuqc gamh nziex baamh mienh fai maiv zuqc gamh nziex zuiz, maiv zuqc gamh nziex mienv, maiv zuqc gamh nziex haaix dauh. Liuz mingh taux ninh gorngv taux Yesu, mbuo yaac maiv zuqc gamh nziex baengc, mbuo yaac maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Yesu zorc mbuo, zorc longx nyungc-nyungc baengc. Yiem naaiv mbuo zuqc gorngv liuz, ih hnoi gorngv taux yiem maanc siec zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo gorngv liuz yiem Tin-Hungh nza'hmien, hnangv naaiv benx haaix nyungc taux setv mueiz waac. Ging-Sou gorngv taux mbuo gorngv setv mueiz waac yiem naaiv ninh gorngv, o, ih hnoi setv mueiz waac mbuo mangc gaax ninh gorngv taux haaix nyungc. Setv mueiz waac yiem naaiv ninh gorngv, yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc, oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic. Yiem naaiv weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc meih mbuo nyei sienx fim, weic zuqc bun meih mbuo maaih noic diev duqv. Yie oix zuqc longc noic diev taux daauh, weic bun meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh, maiv zuqc caa yietc nyungc. Yaagorpc Sou da'1 zaang da'2 taux da'4. Naaiv deix buo joux waac dongh naaiv ih hnoi gorngv Tin-Hungh tengx mbuo, tengx yie wuov dauh se Ziouv, se dongh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi naaiv deix Ging-Sou nyei waac zunv zunv dongh mbuo ih hnoi gorngv daaih deix buo joux waac. Dongh deix buo joux waac Tin-Hungh gorngv dongh mbuo, Tin-Hungh gorngv dongh naaiv deix jauv yietc zungv nyei mbuo fai muangx mbuo fai Mbuo buangh nyei ziex nyungc naaiv mbuo funx benx njien-youh, hnangv njien-youh. Weic zuqc mbuo gapv zunv daaih naaiv mbiouh mbiouh mbuo ceng Tin-Hungh, Tin-Hungh yiem mbuo nza'hmien, mbuo mangc mv buatc, mv baac Tin-Hungh yiem mbuo nza'hmien. Aeqv, mbuo za'gengh njien-youh haic. Aeqv, dongh mbuo buangh nyei ziex nyungc nyei jauv, buatc mbuo zoux Tin-Hungh gong camv jienv mingh, buatc mbuo nitv Tin-Hungh fatv jienv mingh. Da'faam joux waac ninh gorngv taux seix mangc meih mbuo nyei sienx fim gengh zien nyei oc, mienh muoz-doic aac. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh camv nor, maaih mbuo zoux Tin-Hungh gong camv nyei, maaih ziex nyungc nyei jauv yiem nyauv jienv mbuo. Mv baac Tin-Hungh gorngv yie bun meih mbuo maaih noic diev nyei. Mbuo diev dangh norm ziangh hoc jiex liuz, taux da'feix joux waac gorngv, oix bun longc noic diev taux daauh, diev taux daauh, weic bun meih mbuo benx dunh yunh nzoih nyei mienh. Maiv caax haaix nyungc, dunh yunh nzoih se weic zuqc mbuo maaih hmuangv-doic, maaih jaa-dingh, maaih Tin-Hungh cong-mengh yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx funx gorngv mbuo dunh yunh nzoih aqv. Aeqv, mbuo maiv caa haaix nyungc aqv. Tin-Hungh cong-mengh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo baaux nzung, mbuo yaac maaih sing-qiex, mbuo yaac haih zieqv duqv nzaangc. Se gorngv mbuo dunh yunh nzoih, maiv caa haaix nyungc, mbuo longc zinh nyaanh Tin-Hungh ceix mbuo maaih gaux longc. Mbuo nyanc oix hopv Tin-Hungh ceix mbuo maaih gaux longc. Yietc zungv Tin-Hungh ceix bun mbuo daaih. Ih hnoi yie longc joux Ging-Sou waac setv mueiz bun taux naaic mbuo, mv mbuo, muangx mbuo, caux jienv mbuo jiu-baang hmuangv doic yietc zungv, mbuo buangh zuqc haaix nyungc yaac baac, mbuo funx benx njien-youh. Yie mbuo maaih Tin-Hungh, maaih jiu-baang, aengx maaih mbuo hmuangv doic. Hnangv naaic maaih ziex nyungc jauv bun mbuo daaih seix mangc gaax mbuo hnangv, mbuo nitv Tin-Hungh fatv nor naaic, mienv naaic maiv oix mbuo daux gaux naaic, mbuo daux gaux naaic mienv zungv maiv oix mbuo daux, maiv haiz, maiv oix mbuo, maiv oix haiz mbuo nyei qiex daux gaux. Ninh mbuo daux gaux siepv nyei, daux gaux dangh hnangv baac, naaiv maiv zeiz Tin-Hungh za'eix, naaiv mienv nyei za'eix nduov mbuo gorngv dangh hnangv, maiv dorngx mienh zunv mbuo naaic. Mv baac Tin-Hungh nyei waac ninh oix mbuo daux gaux jauv zungv maiv haih dorh, maiv haih jomc yietc liuz daux gaux nyungc. Naaiv bun mbuo yietc zungv, mbuo joux waac ih naaiv, bun mbuo diev dangh deix jiex mingh, bun mbuo hmuangv doic, mingh mbuo, haiz mbuo, muangx mbuo, nyungc-nyungc mbuo dunh yunh nzoih ceix yiem Tin-Hungh nza'hmien, bun mbuo maiv caa yietc nyungc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo longc naaiv douc Yaagorpc Sou 1 zaang 1 yiemc, 2 yiemc taux 4 yiemc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo dauh dauh yietc zungv maaih Tin-Hungh tengx yie wuov dauh Ziouv yiem mbuo hnyouv, yiem mbuo ziangh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi Ging-Sou waac zunv zunv mbuo naaiv liuz, naaiv ih hnoi mbuo daux gaux ziangh hoc, mbuo mangc gaax, zunv zunv mbuo naaiv liuz aqv. Yie naaiv gengh buatc longx nyei bun taux naaic mbuo, mingh mbuo. Meih mbuo sienx fim oix zuqc hnangv naaiv jorm, oix zuqc hnangv naaiv henv. Maiv gunv nziaaux hlo, maiv gunv nyutc pui, maiv gunv buatc hnyouv bangc mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo zueiz jienv zorng-nqaai, mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh caux meih mbuo yiem. Hnangv naaiv ziangh hoc, naaic caux ngingv oix daux gaux nyei jauv hnangv haaix nor? Bun gorngv aqv. Oix tov Tin-Hungh, oix tov longc meih mbuo nyei sienx fim oc, naaiv mbuo bun taux gorngv, mbuo mv deix mbuo daux gaux mbuox mbuo, aav dangh ninh mbuo ganh gorngv nyei. Mbuo daux gaux tov bun Tin-Hungh bun ninh maaih sienx fim, sienx fim. Tin-Hungh bun ninh mbuo, bun yie mbuo sienx wuonv. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc gamh nziex nyei jauv. Tov Tin-Hungh tengx zorc baengc. Laengz zingh, laengz zingh meih mbuo dauh dauh. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh ganh tengx jienv yie mbuo, naaic mbuo, jienv muangx mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaiv hnoi yie daux gaux zunv zunv Ging-Sou liuz daaih bun naaic mbuo gorngv mingh douc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih bun yie ih hnoi longc dongh Ging-Sou ndaauv nyei camv nyei ziex nyungc, bun yie mbuo jangx taux gorngv dongh tengx yie mbuo dauh se Ziouv. Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, yie mbuo mv zuqc gamh nziex. Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo haih tengx mbuo zorc baengc. Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, bun yie mbuo haaix zanc yie mv duqv kuov zuqc laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh oc Ziouv aac, yie zorqv deix buo joux waac fungx bun Ziouv Tin-Hungh, weic meih tengx yie mbuo dauh dauh jorm hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Zaangc Diex ih hnoi Ging-Sou nyei waac tengx mbuo baaux nyei nzung daux gaux jauv fungx bun Ziouv. Aav dangh tov Ziouv ganh dorh jienv mbuo mingh douc. Laengz zingh Zaangc Diex, fungx douc Ging-Sou bun Ziouv Tin-Hungh. Dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc.